alejándose por aquí. Es extraño, ¿no? Que haya venido sin avisar usted a su pareja. Sí, señor. Sí. Fue una chica. A buscarme hace poco al edificio. Habló con usted. ¿Sí, eso sucedió? Sí, eso sucedió. Pero dime, atravesaste toda la ciudad por eso. ¿Estás enamorado, muchacho? No respondas. Olviden, voy a mostrar una foto. Usted me dice, por favor, ¿sí? Señor Robles. Y esa. Sí, es la misma. Pero no quiso dejar recado ni nombre. La misma, señor Robles. Ya te despertaste ya. Muchas gracias. Sí, no hay de qué, ven con Dios. No te hagas. Susanita, mira lo que traje para ti. Ay, espera, ¿un obsequio? ¿Para mí? Ay, me parece maravilloso. ¿Y qué importa? Solo ver esa sonrisa en tu rostro ya es un motivo. Oye, así me vas a dejar mal acostumbrada. Eso es para mostrarte que te quiero, Susana.